No kuv rov qab coj tau ib zaj neej neeg los hais rau peb mloog dua. Yog li ntawd thov caw nej sawv daws nrog kuv mloog ua ke seb nws ho yuav lom zem npaum li cas. Zaj neej neeg ntawm no muab lub npe hais tias Xaus Npas Npab los yog hais tias Nkauj Ntab Ntxaug no na. Lub npe ntawm no mas sawv yog Npas Npab thiab Ntab Ntxaug no nws puas yog ib qho, tab sis mas kuv muab hais li ntawd na. Ces kuv yuav hais lus Nplog hais tias Xaus Npas Npab no na. Puag thaum ub los lawm, muaj ib niam tub txom txom nyem, leej txiv muaj mob ces leej txiv txawm xiam lawm, txawm tas lub neej txoj sia, txawm tseg ob niam tub ntawd nrog zej nrog zos nyob. Puag thaum ub ntawd ces tus tub, nkawd ob niam tub no kuj nyob ntawm lub zos ntawd, leej niam ua tiag tu tus tub, coj tus tub ua noj ua haus, tus tub loj zuj zus tiav hlob tiav ceg, tiav nraug lawm. Tus tub kuj yog ib tug tub ib tug neeg zoo nraug, loj siab zoo nraug. Tab sis lub sij hawm no leej niam kuj muaj muaj mob, noos qhuab qhej thiab muaj hawb pob, mob ceg mob duav thiab laus lawm, leej niam kuj mus ua teb tsis tau. Tso tus tub ntawd mus ua teb ib leeg rau hav zoov hav tsuag, rau luag tej qub liaj qub teb, nyob rau tom liaj tom teb tas li xwb. Tus tub ntawd ib leeg niaj hnub mus nkawd daim teb. Daim teb ntawd muaj ib phab pob tsuas, txawm muaj ib tug me nyuam dej ntws los ntawm phab pob tsuas ntawd, txawm ua kiag ib lub pas dej ntshiab si nyob rau ntawd. Tus tub niaj hnub mus teb, thaum tav su kub kub ces nws yeej los ntxuav muag los haus dej ntawm tus dej ntawd thiab los nqa dej mus noj su lawm. Txhua txhua hnub nws yeej ua li no. Los tau ntau xyoo tom qab no, tus tub kuj muaj hnub nyoog li ntawm 20 xyoo, 19 xyoo, rau 20 xyoo ntawd. Xyoo ntawd tus tub txawj kho siab, txawj seev txawj kho siab lawm. Nws thiaj li niaj hnub tseem mus ua nws daim teb qub ntawd, tseem mus haus lub pas dej qub ntawd. Hnub ntawd thaum tav su kub kub ntuj, tshav ntuj kub lawm, nws ua teb ib hnub tav tav su, txog ntua lub caij ntshe zaj kwv yees yuav tav su tshaib plab ntawd, nws txawm mus rau tom lub pas dej ntawm lub qab pob tsuas ntawd. Nws txawm tab tom mus ce dej ntxuav muag, ua cas nws xauj hauv lub pas dej ua cas txawm muaj ib lub ntsej muag hluas nkauj, ib tug duab hluas nkauj zoo nkauj nyob rau hauv. Nws muab saib ua cas yog kiag ib tug duab hluas nkauj nyob hauv ntag. Hnav khaub ncaws tshiab khiv, ntsej muag luag ntxhi, saib qhov tuaj rau nws. Nws txawm xav tias, Ua, yog ua cas zoo li no ne, txhua zaus twb tsis muaj li no sav. Nws txawm muab ntsia mus ntsia los los yeej yog duab hluas nkauj nyob rau hauv tiag tiag, ib tug neeg zoo nkauj rhib nyob rau hauv. Nws txawm tig hlo los mus saib sab nraum no ua cas tsis pom neeg li thiab, yeej tsis muaj leej twg li. Ces nws txawm xav xav hais tias, Ua cas ho zoo no ne, tej zaum ntshe qhov muag txaij xwb hos. Nws thiaj li sawv tsees tig hlo mus saib rau tom ntej tom qab, sab tid sab tod los yeej tsis pom leej twg. Ces nws txawm tig hlo rov qab mus xauj lub pas dej cas tsis pom neeg li lawm. Ces nws txawm xav tias, Ua cas ho zoo li no ne, cas ho tsis pom lawm, zoo nkaus twb muaj ib tug duab hluas nkauj sav cas txawm tsis pom kiag lawm ne no na. Ces nws txawm nqa dej, nws txawm nqa nws lub thoob lub raj dej thiab nws txawm sawv tsees los mus rau tom nws lub me nyuam tsev, txawm los noj su lawm. Nws rov mus ua teb tsaus ntuj, nws kuj rov mus tsev lawm. Tag kis nws rov tuaj dua. Tag kis rov qab tuaj ua teb, tshav ntuj kub kub ces nws txawm rov qab mus tom lub pas dej qub mus haus dej thiab mus nqa dej es yuav los noj su. Ces nws txawm rov qab tsa hlo tes yuav mus hav dej no ua cas tseem pom kiag tus duab hluas nkauj qub los sawv nyob li qub los pom nyob rau hauv hav dej li qub thiab. Nws thiaj xav xav tias, ua cas yog tus duab hluas nkauj zoo li nag hmo ne? Nws muab zem tseeb tseeb los yeej yog tus nag hmo, yeej yog ib tug ntxhais zoo nkauj rhib. Nws thiaj tsa los qhov muag saib rau tod rau pem rau nrad los yeej tsis pom leej twg. Nws thiaj li sawv tsees ib nyuag xam na has nws txawm ntog nteem, ces ua cas txawm hnov ib lub suab luag zoo li lub suab hluas nkauj luag luag. Ces nws txawm hnov lub suab luag ntawd nws txawm xav tias, ua cas ib lub suab luag tau zoo li los lom zem tab sis ho txias txias thiab. Tab sis nws kuj tsis xav dab tsi, nws kuj xav tias kheev lam yog hluas nkauj mas no thiab xwb. Ces nws txawm xam mus xam los txawm tig kiag tom qab na ua cas pom kiag ib tug hluas nkauj hnav cev khaub ncaws tsheb khiv. Nws txawm ntsia zoo zoo ua cas tus hluas nkauj no dawb paug, luag ntxhi caj so nciav, cev yag txias, luag ntxhi cov me nyuam dawb paug xwb zoo nkauj tshaj plaws. Tsis muaj ib tug ntxhais yuav zoo nkauj npaum li tus no li. Yam uas nws cov uas nws kheev pom los yeej tsis zoo nkauj li no li. Cov hluas nkauj uas nws ib txwm pom los yeej tsis muaj tus zoo nkauj thiab ntxi nyias npaum no. Ces nws txawm xav kiag tias, ua cas es nyob teb chaws zoo li no, tej teb zoo li no, tej hav zoov zoo li no, cas ho muaj tej tug hluas nkauj zoo nkauj npaum no ne no na. Tus hluas nkauj ntawd txawm hais kiag rau nws tias, leej nus, txhob ntshai os, peb yeej yog neeg ib yam thiab xwb os, txhob ntshai no na. Ces nkawd txawm sib tham sib tham, ces tus tub txom nyem ntawd txawm xav zoj hais tias, o, yus tej khaub ncaws khaub hlab npaum no thiab yus yog neeg txom nyem xwb, es ntshe yuav phim tsis tau lawm. Ces nws txawm txaj muag, nws txawm txaj txaj muag rau nws tus kheej. Tus hluas nkauj ntawd txawm hais rau nws tias, leej nus, txhob poob siab, txhob xav ntau ntau, peb yeej yog neeg ib yam xwb no na. Ces nkawd thiaj li ua ke mus rau tom tus tub ntawd lub tsev teb. Ces nkawd txawm mus nyob tod sib tham sib tham ua si. Ces nws txawm nug tus tub txom nyem ntawd, tus tub ntsuag ntawd txawm nug rau tus hluas nkauj npam npuav ntawd hais tias, nej nyob qhov twg xwb, nej lub zos nyob qhov twg, cas koj ho tuaj txog ntawm no? Tus hluas nkauj npam npuav ntawd thiaj hais tias, taw tim rau sab paub tsib sab paub tsuas sab tod hais tias peb lub zos nyob sab tod xwb, nyob tod peb muaj ib lub zos loj loj nyob tod, koj tab sis koj tsis pom xwb os. Peb niaj hnub pom koj mus liaj mus teb, koj yeej nyob thaj tsam no xwb, peb yeej pom koj, tab sis koj tsis pom peb xwb. Peb yeej yog neeg ib yam xwb, txhob ntshai na no na. Ces tus tub ntawd txawm tias, o los. Ces nkawd txawm nyob nyob sib tham noj su tag, tus tub ntsuag tus tub txom nyem ntawd rov mus ua teb lawm. Ces nws txawm hais tias na, kuv yuav mus ua teb, tav su lawm ntshe, noj su tag lawm ntshe kuv yuav mus ua teb no ces tus hluas nkauj npam npuav ntawd txawm tias, aw, koj mus ua teb los tau mas no ces nws txawm tig hlo nthos nkaus nws tej rab hlau thiab lub taub dej uas yuav mus ua teb ces nws txawm tig hlo rov los ua cas tawm tsis pom lawm, xam qhov twg los tsis pom li. Ces nws txawm xav tias, cas zoo li no ne? Ces nws thiaj mus ua teb lawm. Hnub thib ob rov qab tuaj, nws kuj xav txog tus hluas nkauj npam npuav uas zoo nkauj ntawd, nws txawm xav tias, o, ua cas teb chaws no muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj npaum no, yog neeg los yog dab ne? Ces lub sij hawm tav su, nws rov qab mus, txog lub caij tav su ces nws txawm rov qab mus nqa dej thiab mus ntxuav muag pem lub pas dej qub. Nws txawm tab tom mus ces dej haus tag tab sis hnub ntawd tsis pom duab lawm. Ces hnub thib ob, Nws txawm xav tias ua cas hnub no tsis pom lawm ne, ces nws txawm ce tau dej ntxuav muag tas, nws txawm sawv tsees los mus tig loo los tom lub tsev. Nws ntsia na has ua cas tom txoj kev yuav mus tom lub tsev tus hluas nkauj qub zoo nkauj qub txawm sawv luag ntxhi ntawm qhov qub ntawd tos nws. Ob, koj twb rov tuaj lawm los tus muam? Ces tus muam, tus hluas nkauj Npeem Npua txawm teb tias aw, kuv twb tuaj lawm. Ces nkawd rov qab ua ke mus nyob tom lub tsev sib tham luag ntxhi ntxhi, noj mov tag, tab sis tus tub ntsuag ntawd tsis muaj dab tsi noj, phuab lab ib qho nyuag mov qub qub thiab ci ib yav qos noj xwb, ces nws txawm txaj txaj qhov muag rau tus hluas nkauj Npeem Npua ntawd. Hmo no tus hluas nkauj Npeem Npua ntawd txawm hais rau nws hais tias, rau tus tub ntsuag ntawd hais tias, koj puas kam kuv mus tom nej tsev, kuv mus nrog koj pw tom nej tsev ib hmos no na. Tus tub ntsuag ntawd thiaj xav tias, ua cas txom nyem li yus no lawv ho yuav nrog yus mus tom yus tsev, vaj tse los twb tsis muaj, lub niag tsev me me aiv zoo li lub nkauj npua xwb, ho niam los mob mob noog qub qhej, ntshe txaj muag pob, vaj tsev twb tsis xws li luag tej li no na. Tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, tus nus, koj txhob poob siab, koj txhob xav ntau yam, peb yog neeg ib yam xwb, kuv yeej tsis xav dab tsi li os no na. Zoo li nws yeej paub txhua yam uas tus tub ntsuag ntawd xav lawm, ces nws thiaj teb tias, aw, pais los pais no na yom. Ces nkawd ua teb tsaus ntuj tas caij mus tsev ces txawm tub ntsuag ntawd txawm coj tus ntxhais Npeem Npua ntawd los mus tsev. Nkawd los tsaus ntuj zuag los txog tom tsev, tus tub ntsuag ntawd khawb khawb qhov rooj, txawm hnov ib tug pog laus nug qhib hauv tsev, tawm tuaj qhib qhov rooj, qhib los qhov rooj. Koj twb los lawm los tub? Aw, kuv los lawm niam. Ces nws txawm hais rau tus hluas nkauj Npeem Npua ntawd tias, pais, wb pais los hauv tsev no na. Leej niam txawm tsa hlo qhov muag tuaj saib, ua cas yog ib tug ntxhais zoo nkauj thib, ces nws txawm hais rau nws tus tub tias, tub, tus ntxhais ntawm koj yog leej twg na? Twb yog kuv ib tug phooj ywg, wb sib ntsib, nws yuav los so peb tsev ib hmos no niam. Los lawm ces coj los hauv tsev no, coj los hauv tsev no no na. Ces txawm coj los hauv tsev, leej niam txawm sawv los nraub taws rauv taws tau, ces tus tub ntsuag ntawd txawm saib ib ncig mus rau tom tej, mus rau tom tej vab tej choo tej thoob los tsis muaj txhuv li lawm. Nws nres, nws cia li nres ntawd xav ib pliag tias yuav ua cas thiaj tau mov noj, hmo no muaj qhua tuaj saib peb yuav ua cas thiaj tau mov noj. Ces tus leej niam txawm hais tias, me tub, txhuv tas lawm, tshuav peb yav qos ntawm koj, tab tom peb peb leeg ces muab peb yav qos ntawm koj los ci peb noj, ces faib ib leeg ib yav ces tab tom xwb no na. Ces tus tub ntawd txawm mus ua zuj zog mus nqa cov qos ntawd los mus ci hauv qhov cub noj. Tus ntxhais Npeem Npua ntawd txawm sawv mus ua zuj zog tom lub thoob, tom lub phiab uas rau txhuv, ces txawm ua kiag tau ib co txhuv rau tod rau dej cia tod, ces nws txawm hais rau nkawd ob niam tub tias, o, twb muaj ib co txhuv rau nyob ntawm no lawm ne, muab cov txhuv no cub peb noj no na. Ces tub ntsuag thiaj li los muab cov txhuv ntawd coj los cub, cub tau siav siav rau lawv noj mov tag. Ces tus ntxhais Npeem Npua ntawd txawm hais rau leej niam tias, niam, koj mob no koj mob li cas? Ces tus leej niam txawm teb tias, o, kuv ces mob ua ntxhoo ntxhoo, ib hnub zoo ib hnub rov mob, tsis nto zoo tsis nto 10 hnub li, twb los tau ib xyoos no lawm. Ces tus ntxhais Npeem Npua ntawd thiaj li cev loo tes rau tom nws lub qab tsho, lub dab tsho, nws txawm muab hlo tau ib qho tshuaj los rau leej niam hais tias, niam, koj muab kuv qho tshuaj no rhaub haus seb tag kis koj puas zoo. No ces leej niam thiaj li muab qho tshuaj ntawd rhaub tsuag tsuag tau ib qho, leej niam muab haus. Hmo ntawd leej niam plhu ntsiag to xwb, yeej tsis noog yeej tsis mob li lawm, cia li zoo npaum rho sau xwb. Hmo ntawd plhu ntsiag to ib hmos ces tag kis nkawd txawm rov qab mus teb lawm. Mus txog tom teb, tus ntxhais ntawd nkawd ua ua teb txog tav su, lub caij uas qub uas mus pem lub pas dej, tus ntxhais qub ntawd txawm hais tus ntxhais ntawd txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, yog hais tias kuv xav coj koj mus saib peb lub zos no koj puas kam mus? Koj puas kam nrog kuv mus es koj puas kam nrog kuv mus saib peb lub tsev no na yom? Ces tub ntsuag txawm xav tias, Pais los pais xwb tiag, pais los kuv kuj xav pais pom nej lub zos thiab seb nyob qhov twg zoo li cas no na yom. Ces tus ntxhais Npaum Npuav ntawd thiaj li coj tub ntsuag mus lawv lub taw tsua ntawd rau nram qab teb, mus ib nyuag kho hla lub roob ntawd rau sab nraud. Ua cas mus txog ntua tom npoo roob, ntsia rau qhov tiaj tiaj ua cas pom ib lub zos, vaj tsev zoo tshaj, vaj tsev kuj zoo kawg thiab. Tib neeg dhia zom zaws, tib neeg luag ntxhi ntxhi, tib cov zoo zoo nkauj zoo zoo nraug ib yam li luag teb luag chaw li xwm teb xwm chaw zoo nkaus li tej zej tej zos tom teb Hmoob no thiab. Ua cas tus twg los nim hu nkawd luag ntxhi zoo li uas zoo siab txais tos nkawd. Tus ntxhais Npaum Npuav ntawd thiaj li coj tub ntsuag nkawd ncaj qha mus rau tom plawv zos, ib lub tsev loj loj nyob tod, ces txawm hais tias, Lub tsev no yog peb lub os. Kuv txiv yog thawj tswv zos nyob hauv lub zos no, lub tsev no yog peb lub. Coj tub ntsuag ntawd ncaj qha rau hauv tsev, rau nce ib theem ntaiv yuav mus rau saum lub tsev. Zoo li leej txiv twb paub lawm, leej txiv twb los nyob ntawm qhov rooj tos lawm, thiaj li hu luag ntxhi rau tub ntsuag hais tias, Tuaj los? No ces los tsev, los nyob hauv tsev no no na. Ces tus ntxhais Npaum Npuav ntawd thiaj li coj tub ntsuag mus rau hauv tsev. Ces nws hais tias, Koj nrog kuv txiv tham, kuv pais npaj mov peb noj. Tus ntxhais ntawd ua hauj lwm fab fo rau ub rau no npaj mov rau lawv noj. Lawv cov hib khoom los yog lawv cov kab kev cai Npaum Npuav no no mas yog ib tug ntxhais twg txiav txim siab coj ib tug tub twg los xyuas vaj xyuas tsev txog vaj txog tsev lawm no ces txhais hais tias nws yeej nyiam nws yuav ua txiv, nws yeej kam yuav ua txiv no. Ces niam txiv los yeej tsis txwv tsis txiav, yog los lawm ces niam txiv yeej pom zoo thiab xwb. Ces leej txiv thiaj li tham rau tub ntsuag hais tias, Peb cov haiv neeg no no